Cé gur ócáid shollúnta eaglasta ab ea searmanas sochraide Mháirtín Uí Dhireáin, ócáid cheiliúrtha sa chéill is fearr ab ea í ar shaol agus ar shaothar saoil file. Léigh filí comhaimseartha dánta leis an Direánach i láthair an Uachtaráin Pádraig Ó hIrghile agus an Leifteanant Cheannfoirt Charles Lawn a bhí i láthair thar ceann an Taoisigh. Léigh an t-aisteoir Mick Lally dánta i láthair mhuintir Uí Dhireáin agus iad fé dhúbhrón. B'é Pádraig Ó Fiannachta an príomhcheiliúraí ag an Aifreann. Is deacair í fháil ar an saol so, cé go ndeireann an Tiarna linn go saothrach an fhírinne sin. Tá an fhírinne sroiste ag Máirtín anois. Bhí dlúthchairde leis an bhfile mór as Árainn i láthair, daoine aitheantúla ó gach aicme, agus d'fhiafraigh muintir Chromghlinne cén ainm a bhí ar an bhfile so a bhí á adhlacadh ina measc. D'fhág an tsochraid an sáipéal agus d'imigh thar tigh an Direánaigh sarar shroich sí reilig Mount Jerome. Leagadh an fathach i gCúrainn ag béal uaighe a mhná céile, Áine. Cuireadh i dteannta fathach eile na scríbhneoireachta nua-aimseartha Gaeilge, Máirtín Ó Cadhain, agus in éineacht go cinniúnach i Mount Jerome leis an bhfear eile a thug grá a chroí d'Árainn, John Millington Synge. Nochtaíodh domsa tráth, dínit mhór an bhróin, ar fheiceáil dom beirt bhan ag siúl amach ó shlua, i bhfeisteas caointe dubh, gan focal astu beirt, d'imigh an dínit leo ón slua callánach mór. Bhí freastal ann istigh ó línéar ar an ród, fuadar faoi gach n-aon, gleo ann is caint ard, ach an bheirt a bhí ina dtost, a shiúil amach leo féin i bhfeisteas caointe dubh, d'imigh an dínit leo.